Good evening, Cornerstone. Buenas noches, Cornerstone. We're glad that you're joining us tonight. Felices de que estén con nosotros esta noche. We welcome all those who are watching online. Le damos la bienvenida a todos aquellos que nos están mirando en línea. This last Sunday, we had a wonderful time of worship, Este pasado domingo tuvimos un domingo maravilloso de adoración. and I had our good friend Ken Soltis joined us with his wonderful trumpet. Tuvimos al pastor Ken compartir su maravillosa trompeta con nosotros. And we just had a wonderful time in the presence of God. Tuvimos un tiempo maravilloso en la presencia del Señor. But we want you to know that he's not just a trumpet player. Pero queremos que usted sepa que él no es solamente un trompetista. But he's a man who has the Word of God. Él también es un hombre que tiene la palabra de Dios. He loves the kingdom of God. Él ama el reino de Dios. And he's dedicated most of his adult life to serving God. Y está mayor parte de su vida dedicado a servir al Señor. We sit together and we share stories about different countries and different things that we have seen. Cuando nos sentamos juntos compartimos historias de los diferentes países que hemos visto. And the wonderful part is that he loves this church Y lo maravilloso es que él ama esta iglesia. and he loves the body of Christ. Y ama el cuerpo de Cristo. His ministry is called Seventh Trumpet Ministries, Project Seventh Trumpet Ministries. Su ministerio se llama el Proyecto de las 7 Trompetas. And we're glad that he's here with us tonight. He'll be bringing the Word of God. Estamos felices de que esté con nosotros esta noche para traernos la palabra de Dios. Please check out his website. Por favor, chequen su website, Download his music. bajen la música. If you want to worship God in spirit and in truth. Si quieren de verdad adorar en espíritu y verdad. His music is the kind that you download and you just play it alone when you're home by yourself seeking the presence of God. El tipo de música es aquella que tú bajas para estar en la presencia de Dios tú solo, adorando al Señor. And it's anointed. Está ungida. So tonight he's bringing the word, and let's give him a warm welcome, my brother, my friend Ken Esta noche Soltis. él va a Amen. God compartir bless con you, Ken. nosotros la palabra. Por favor, démosle una bienvenida. Wow. Well, hey, good evening. Buenas noches. I'm not going to try to speak Spanish. Yo no voy a tratar de hablar español esta noche. Otro día, okay? Another day, another day. Es a sorpresa. So, anyway, if I slur my words today, Si no pronuncio bien mis palabras, I had to go to the dentist before I got here. es que tuve que ir al dentista antes de venir acá. Thank you. Amén. Gracias, gracias. And so appreciate. So it would be very difficult playing the trumpet right now. Sería since- difícil tocar mi trompeta esta noche. But I want to tell you that thank you for that introduction. Gracias por la introducción. Because it's true that I'm not interested in music industry so much and all that goes with it. Mi interés no es enteramente en la industria musical y todo lo que envuelve eso. And according to the world, I have a pretty impressive background with artists I played with and did all that stuff. Y según el mundo, tengo un resumen bien ilustrado e importante de muchas cosas que yo he hecho musicalmente. But my heart has always been towards seeing the kingdom of God Pero mi corazón siempre ha estado en ver el reino de Dios. and that I just started to believe that what the word said about the kingdom. Y yo solo creo lo que dice la palabra acerca del reino de los cielos. At a very young age. A una edad muy joven comencé a creer eso. He said, when he taught us how to pray, he would say, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Cuando Él nos enseñó en la Biblia a orar, dijo, oren así, Padre nuestro que estás en los cielos. Your kingdom come. Venga a tu reino. And I didn't know what a kingdom was. Yo no sabía lo que era un reino. And as I've traveled around the world several times, I find that most people don't know what a kingdom Y is. me he dado cuenta en mis viajes alrededor del mundo que muchos no conocen qué es un reino. He didn't just make it some type of concept, it's a real thing. No es un concepto abstracto, es una cosa verdadera. And then he tells us these things Y Él nos cuenta estas cosas. that to seek first the kingdom of Él God. nos dice, busquen primero el reino de Dios. And I would look around, just observation, and I saw very little consciousness of really seeking the kingdom of what it is. And Y
observando a mi alrededor, he visto muy pocas personas de verdad buscando primero el reino. I've learned that to get close to the Lord and to get close to Jesus, He wants to show us the kingdom. Y yo sé que para acercarnos a Dios y a Jesucristo, Él quiere enseñarnos el reino. That's His greatest joy. Eso es el gozo mayor de Él. You know what Jesus said? ¿Sabes lo que dijo Jesús? In Luke 12:32. En Lucas 12:32. He says this, Él dice así: "Fear not, little flock. No temáis, pequeño rebaño. It's your Father's good pleasure to give you the kingdom." Es la buena voluntad de nuestro Padre entregarles el reino. And I said, I don't even know what a kingdom Y is. yo dije, pero yo no sé lo que es un reino. And it's the one thing that our Father in heaven wants to give us. Y eso es la misma cosa que Dios quiere darnos. And we've defined, well, the kingdom of God is church. Y It's this. decimos, bueno, el reino de Dios es la iglesia. It is not. No. The church is the ecclesia, La iglesia es la iglesia, the body, el cuerpo, members, miembros, with the head being Jesus. donde la cabeza es Cristo. And they are in Him who is the King. Ellos están en Él. Él es el rey. Kings aren't kingdoms; they're kings Los reyes no son reinos, son Oh. reyes. of the kingdom. Son los reyes de los reinos. And we get to know Him by what He wants to reveal to us. Y lo conocemos a Él según lo que Él nos revela a nosotros. Anybody following this? ¿Cuántos me están siguiendo? Good, because it's it's going to move us it moves us into the kingdom age. Porque nos mueve a esta edad del reino. I promise you, anything I say is going to be backed by Scripture. Te prometo, todo lo que yo te voy a decir está respaldado por la Biblia. And if I slur my words, it's because my dentist, my wonderful dentist here, numbed my whole side of my Y face. si no hablo muy claro es porque mi dentista maravilloso me anestesió todo el lado de la cara. So if I wasn't concentrating, Si no estuviese I'd concentrado, be talking like this. estuviera hablando como un borracho así. You know why I love to laugh? ¿Sabes por qué me gusta reírme? Because the kingdom is righteousness, peace, and joy. Porque el reino es justicia, paz y gozo. Wow. Wow. You know, I really love that word gozo. Me gusta esa palabra gozo. It's Joy. gozo. It's really a good one. Es una palabra You buena. know. So anyway, so if I start laughing or we're not making fun or mocking, we are enjoying. Si me río, no es que estamos burlándonos, sino que estamos con el gozo. But I can tell you this, I can share so many things with you tonight Pero puedo compartir tantas cosas contigo esta noche about the kingdom, acerca del reino. but I can really try to force for everyone to understand. Tratando de hacer un esfuerzo que todo el mundo entienda. But that's not going to happen. Pero no va a suceder. You know, why is it not going to happen? ¿Por qué no va a suceder? Because Peter, let me give an example. Déjame Of darte something. un ejemplo. Peter walks around with Jesus for Pedro 3 years, anda right? con Jesús como por 3 años, Watching water turned into wine, healing the sick, convirtiendo el agua en vino, sanando a los enfermos, leaving the Sadducees and Pharisees speechless. dejando los fariseos y los saduceos con la boca abierta. And Peter comes up, and after that time, Jesus comes up to Peter and says and asks him a question. Y Jesús le hace una pregunta a Pedro. Peter, who do you say I am? Pedro, ¿quién tú dices que yo soy? You know the story. ¿Saben la historia esa, verdad? And Peter goes, you're the Christ? You're the Son of the living Y God. Pedro dice, tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. And you got to understand, Peter at that time, they knew he was a king. They had an idea that he was Y Messiah. Pedro tenía ya una idea de que Jesucristo era el Rey, el Mesías. But they were flooded with the idea of becoming, one of the greatest in the kingdom once Jesus overthrows Caesar. That was their political thinking Pero at the ellos time. estaban queriendo ser los primeros en el reino que Cristo iba a establecer después de quitar a los romanos. So when Peter answered, you're the Christ, you're the Son of the living God, Jesus was surprised. Y cuando él le dijo, tú eres el Cristo, el Hijo de Dios viviente, todo el mundo se sorprendió. He went, hey, Peter, I didn't reveal that to you.
Jesús dijo, Pedro, yo no te revelé esto. Flesh and blood, nobody revealed that to Ni you, carne ni sangre te reveló esto, but my Father in heaven. sino mi Padre en el cielo. So it kind of scared me Así que como que me asustó un poco. because Peter was standing right in front of him for 3 years Porque Pedro estaba con él hace 3 años and didn't recognize him. y no lo reconoció. What makes us think we would? ¿Y por qué pensamos que nosotros vamos a reconocerle? Selah. Eh, Selah. Selah, qué calladitos. Except that the Father reveals. Si el Padre no te lo revela. So when you receive revelation knowledge, Cuando tú recibes una revelación, we may be messengers, quizás seamos mensajeros, but when it's revealed to you, that's the Father. pero cuando se te revela a ti, eso viene del Padre. Okay? ¿Ok? You ¿Me following? están siguiendo? Hey, he wasn't different to Jesus as he is to you. We are joint heirs with him, you Él no know. era, nosotros no somos diferentes que Jesús delante del Padre. He's the same yesterday, today, and forever. Dios Padre es el mismo ayer y hoy para siempre. So what Paul did is he prayed a prayer. Pero Pablo hizo una oración. He said this, it's in Ephesians 1, verses 17, and I'll just read 2 verses 17 and 18. Está en Efesios 1, versos 17 y 18. I'll pray it, and I guess you have it in front of you. Good, oh great. Thank you. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Dice en español, dice así en Efesios capítulo 1, versos 17 y 18. Dice así, oro y pido al Padre, nuestro Señor nuestro Señor Jesucristo, les dé espíritu de sabiduría y de revelación en el pleno conocimiento de Él. And verse 18, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know, your eyes being enlightened, that you will know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. Habiendo sido iluminados los ojos de su entendimiento, para que conozcan cuál es la esperanza a la que los ha llamado y cuáles las riquezas de la gloria de su herencia en los santos. He wants to open up our eyes Él quiere abrirnos los ojos to see an inheritance beyond imagination. para ver una herencia que no cabe en nuestra imaginación. And if you read to the end of that chapter, Y si leen todo el capítulo, it's talking about exceeding powers, habla de poderes increíbles, things beyond our comprehension. cosas que no podemos entender. And this is what he wants to give us. Y esto es lo que Él quiere darnos. But he reveals this inheritance, the inheritance of the kingdom, Pero Él revela la herencia del reino by his spirit of wisdom and a revelation. través de un espíritu de sabiduría y revelación. And when he does that, Y cuando Él lo hace, that's the Father. eso viene del Padre. So all of a sudden you go, oh my, Ay, Señor, that's him. That's the Father. el That's him. Padre me está dejando ver esto. And why do I keep saying the Father? ¿Y por qué digo el Padre? Because Jesus said that. Porque Jesús lo dijo así. And who are you in? ¿Y en quién tú estás? You're in Jesus, Estás en Cristo, right? ¿verdad? You're in him. Estás en Él, And joint heirs. coheredero. And Jesus said this Y Jesús dijo así, to Peter right se after lo dijo a that. Pedro. He said, wow, Peter, Le dijo, tremendo Pedro, upon this rock sobre esta roca I will build my church. edificaré mi iglesia. It wasn't Peter. La roca no era It Pedro, was building his community based on the Father releasing that revelation, o sea que those él iba a revelations. edificar esta comunidad, esta iglesia sobre esa revelación que viene del Padre. You ¿Me following? están siguiendo? I want you to be encouraged that anything that we've ever learned about him, that's the Father working. He loves you. He's Quiero que working. te animes porque cualquier cosa que tú has podido recibir acerca de Dios, eso viene del Padre. El Padre está dándote eso, está obrando en ti. So that's the preamble to just give you a short exhortation Y eso about es something. solamente la introducción para darte una introducción de este tema.
it's hard to imagine Es difícil imaginar the position that the Lord has brought us into through the blood of Jesus. la through the death. posición a donde Dios nos ha traído a través de la sangre de Jesús. The scripture says in Romans Dice la Biblia en Romanos, that Romans 5 that you were when you came to the Lord, en Romanos 5 dice que cuando venimos al Señor, you were baptized into his death. fuiste bautizado en su muerte. You live, Viviste, but you were baptized into the death. pero fuiste bautizado en la muerte de Él. Because for your sin, you have to have a death. You have to die. Por causa de tu pecado tiene que haber una muerte. And we are submersed into his death Y nos bautizamos en su muerte and then raised in his life. y resucitamos en su vida. It's amazing. Es increíble. And so, but what's really interesting Pero lo interesante is not only did he raise us, no es solo que nos levantó, we're seated according to Ephesians chapter 2 verse sino que 6. estamos sentados, según Efesios capítulo 2, 6, We are seated in heavenly places. sentados juntamente con Él en lugares celestiales. I don't have time to go into your faith has to come to say that is the reality No of where tengo he's brought us tiempo to. de explicarte que en tu fe tienes que creer que esa es nuestra realidad. And yet, we're in the earth. Sin embargo, estamos aquí en la tierra. In Hebrews chapter 12 verse En 22, Hebreos 12, 22, it says that we have come to Mount Zion, the heavenly dice Jerusalem, que hemos venido al monte de Sión, a la Jerusalén celestial, in the company of innumerable angels. a la compañía de ángeles sin número. So he's positioned us in him, Él nos ha puesto en Él, seated in the heavenly place, sentado junto con Él, yet we walk the earth. pero caminamos aquí, We're members of the body of Christ, somos miembros del cuerpo, one body. de un solo cuerpo. He's the head. Él es la cabeza. Look, Miren, he still lives. Él todavía vive. You want to see the body of ¿Quieres Christ? ver el cuerpo de Cristo? Anybody? ¿Cuántos quieren ver el cuerpo de Cristo? Uno, dos, tres. Mira. Mira alrededor. You're looking at it. Estás mirando el cuerpo. But our faith has to rise that this is the reality. Pero nuestra fe tiene que saber que esta es la realidad. But that's not all. Pero eso no es todo. You ready? ¿Listos? The scripture says La Biblia dice in 1 Peter chapter 2 verse en 9 1 de Pedro 2:9 that he has made us a chosen generation. que Él nos ha declarado una generación escogida, He's made us a peculiar people. un pueblo peculiar, He's made us a holy nation. una nación santa And he's made us a royal y un priesthood sacerdocio real to show forth the praises of him who's called you out of darkness into his marvelous para light. declarar las alabanzas de aquel que nos transfirió de las tinieblas a la luz. Royal priesthood. Un sacerdocio real That means king, significa priest. rey y sacerdote. King, priest. Rey y sacerdote. Royal priest. Un sacerdocio real. And then, if you ever want to know what he's made us, Y si tú quieres entender qué Él nos hizo, in Revelation chapter 1 verse 6, en Apocalipsis 1:6 and also in chapter 5 verse 10, y en el 5:10, he says he's made us kings dice que nos hizo reyes and priests unto God. y sacerdotes para Dios. I didn't write this. Yo no escribí eso. No. No escribió. Oh, eso no. No fui yo. No No, yo. no. No way. No yo. He said that. Él lo dijo. And he gave some of those kings and priests to be apostles and prophets. Some of them. Y puso a algunos de esos reyes y sacerdotes como apóstoles y profetas. Those are temporary jobs. Pero son trabajos temporales. He gave some of his kings and priests Dio a algunos como reyes y sacerdotes. the eternal thing he's done. Es algo eterno que Él hizo To do a temporary job to para hacer build. un trabajo temporal. People say, oh, you're showing disrespect. Y la gente dice que falta el respeto. No, I'm showing proper order. No, es el orden correcto. I look at you and I go, Yo te miro y digo, mira, it's a royalty of God, realeza. la Oh my realeza gosh. de Dios. Mira para esto, la realeza. Seriously. En serio. And you know, we say, well, I know we've talked about queens, you know. Y hablamos también de reinas. And we know that during the time of Purim we talk about Queen Esther. Y And en Purim, en la fiesta, hablamos de la reina Esther.
But I got to tell you something that a friend of mine told me. Pero te voy a decir algo que me contó un amigo. Because I wondered, why do you just say kings and priests? ¿Por qué unto God? dice reyes y sacerdotes? And it's one of those questions I had with the Lord, but He never Es una answered. pregunta que yo siempre le había hecho a Dios y nunca sabía la Until I respuesta. heard it, and I went, oh. Hasta que escuché y me di cuenta. And I'd ask Him too. How come us guys are a bride with everybody? ¿Y por qué? How come this guy- A bride. ¿Por qué habla de que somos también una novia? Sorry, guys, Perdóname, hombres, but we are. pero somos novia. You know, in His realm, it's not like our realm. El reino ese no es como And He said, nuestra dimensión. in the nature of a kingdom, En la naturaleza del reino, when you have a princess, cuando hay una princesa, and I raised 3 daughters, y yo crié 3 hijas, they're your precious princess. son las princesas lindas. But in the kingdom, Pero en el reino, you raise them uno las cría to be married off to another in another kingdom so that kingdoms become strengthened in alliances. para que se case con otro de otro reino, para que los reinos hagan alianza y se fortalezcan. Hey, reinas, you aren't. You're reyes. You will never be married off out of this kingdom. Reinas y reyes, nunca nos vamos a casar fuera de este reino. You understand ¿Me that? entiende? Then you're never going to be married off. Nunca None of us. se van a casar para otra parte. And if you want to study it out, I didn't write this stuff, Yo no escribí nada de esto. okay? But when we come into His kingdom, His ways are higher, His thoughts are better. Pero sus pensamientos son más altos que los nuestros. And if you're kind of hung up on this, Y si a veces te hace tropezar esta idea, you need to get over it. tienes que superarlo. I'm not asking you to accept it, No tienes que but don't aceptarlo. miss the thing that He's saying Pero to you no today. dejes de entender lo que él está expresando. The point is, you are royalty El punto es que eres realeza, because you're in Him. porque estás en él, You right? ¿verdad? No longer you who live, but Christ that Ya no lives in vives you. tú, sino Cristo vive en That ti. makes Him the King Eso es, lo declara a él como rey of kings. de reyes. Get it? ¿Me entienden? All right, you've heard this. ¿Han escuchado esto? Why am I keep saying ¿Y this? por qué lo sigo repitiendo? Because we tend to forget our position Porque se nos olvida nuestra posición and the great gift that there's a great inheritance. y la gran herencia. If you're a king, Si eres un rey, we are que somos in Him, en él, there's a kingdom hay un reino that our Father is trying to give us. que el Padre quiere entregarnos. So He sends the spirit of wisdom and revelation Envía el espíritu de sabiduría y revelación to reveal that. para que nos revele eso. Now did you notice we're not thinking about how to die? Hopefully we're good enough to die and get to heaven. We're now talking about right this moment. Ya no estamos hoy en día pensando, hoy, ojalá que yo sea una persona buena para cuando yo muera pueda ir al cielo. No estamos hablando de eso ya más. Cool. He loves us that much. Porque Él nos ama tanto. We are already redeemed. Ya estamos redimidos. Ya Now- somos redimidos. We have eternal life. Ya tenemos vida eterna. Now He wants to reveal His kingdom. Y ahora Él quiere revelarnos But el reino. in the kingdom there are protocols. Pero hay protocolos del reino. Now, I spent all that time just to establish how serious it is that we are royalty. Ahora, yo solo quería aclarar cuán serio es la idea de que somos realeza. Now, because who's hearing this now? ¿Cuántos están escuchando lo que estoy diciendo? Okay, raise your hand. I want to Levante say la that's mano, quiero ver tu mano. good. That's Qué bueno, qué bueno. that's 100%. 100%. No, really, for everyone out there that can't see that, it is 100%. Sí, es verdad, los que están mirando por las cámaras, que son todos, son los que están aquí. Wonderful. Tremendo. So here's the thing: Mira lo que pasa. because we're royalty, Porque somos realeza, we have to understand something about the power of our words. tenemos que entender el poder de nuestras palabras. So I'm going to tell you a few stories about some Te voy a dar in, algunas in historias. Scripture, and the reason is it has to do with the king's word. Porque tiene que ver con las palabras del rey. Now, in a kingdom, En un reino, kings of that kingdom, los reyes de esos reinos, the king of that kingdom el rey is sovereign, es soberano. which really means he can't do no wrong, even if he's really immoral. Él no He puede can't hacer do wrong. nada mal, aunque sea inmoral. He's king, Él es el rey. okay? Now, we know he's done wrong or done evil in the sight of God, but in the kingdom of that his dominion,
You can't accuse the king of it. It's his kingdom. Sabemos que un rey puede ser malo, pero dentro del reino de él, en su dominio, él no puede hacer nada malo porque él es el rey Do you de su understand- dominio. ¿Me entiende? Do you understand the ¿Me concept? entiende el concepto? Do you know when you came into Christ, you're no longer your own, you belong to him? Cuando tú vienes a Cristo ya no eres tuyo, eres de él. He's the king. Él es el rey. Get it? ¿Me entienden? All right. Well, that's just the nature of a kingdom. Esa es la It's cool. naturaleza del reino. But the thing is that in a kingdom, Pero en el reino, when a king makes a decree cuando un rey hace un decreto or speaks o habla and makes judgment, y trae un juicio, he cannot take back his words. él no puede echar para atrás sus palabras. He can't. No lo puede hacer. He doesn't have the authority anymore to take back a word that he released. Ya no tiene la autoridad para poner en reversa una palabra que él declaró. The only one that can do that El único que puede hacer eso is a higher king. es un rey mayor que él. So the story of Daniel in the lion's den. La historia de Daniel que lo echaron a los leones. And you can find that in Daniel 6. Eso está en Daniel 6. So, Daniel was close with Darius. Was Da- it Darius? Yeah. Daniel era muy cerca al rey Darío. And in that, but some of people in Darius's court was very jealous of Daniel. Pero la gente en la corte del rey tenían celos de Daniel. So they appealed to Darius's hubris. Así que apelaron a la sospecha de Darío. And they said, listen, we love you so much, Darius. Let's make it a 30-day decree that nobody can pray to any God except you. Y le dijeron, Darío, vamos a hacer un acuerdo de que por 30 días nadie puede orarle a ningún otro Dios excepto a ti, So that you are honored. para que te honren. They were tricking him. Estaban haciéndole una trampa. And if they pray to any other God, they get thrown in the lion's Y den. si le oran a cualquier otro Dios, lo echamos a los leones. Darius was so touched Y Darío fue tan conmovido that he said, "Oh, thank you. Yes, que él let's dijo, do sí, that. Thank you gracias, so gracias. much." Oh, vamos, buena idea, vamos a hacerlo. Not thinking about his good friend Daniel, who's No- not going to bow to him. No recordando que su amigo Daniel no iba a arrodillarse delante de él. So the moment that became true, the moment his word was spoken and it became true, Una vez que él lo declaró y se hizo ley, they went out and found Daniel already, after the decree was made, already praying. vieron to- que Daniel se puso a orar a Dios. And they pulled him in and said, Darius, Y le dijeron, Darío, you made the decree. tú declaraste algo. And Darius realized he was duped. Y you know, Darío se dio had- cuenta que lo habían atrapado. He was tricked. Fue un truco. And he said, and it broke his heart. Y le quebrantó el corazón. And they said, hey, King Darius, you cannot rescind your Y word. dijeron, Darío, tú no puedes echar para atrás tu decreto. According to the law of the Medians and Persians. Según la ley de the los medianitas y los persos, tú no puedes echar para atrás la you palabra. cannot reverse your word. No puedes echar para atrás. Darius tried to find every loophole. He cried to Y God, Darío lloró, clamó a Dios, but he had to throw Daniel into the lion's pero den because of the tuvo decree. que echar a Daniel a la cueva de los leones. And these guys thought they had won Ellos pensaron que habían ganado and got rid of Daniel y que se habían deshecho de so that Daniel they could assume a higher position. y para ellos tener una mejor posición en el gobierno. But Daniel was thrown in the lion's den, and Darius was up all night. Pero Darío estuvo despierto la noche entera, echaron a Daniel a los leones. And at dawn, Darius runs to the lion's Y den, por la mañana Darío fue a ver a la cueva de los leones and he yells this, y dijo esto. Daniel, Daniel, did your God save you from the lion's mouth of the lions? Daniel, Daniel, ¿te salvó tu Dios de los leones? And he says, yeah, man, don't worry, I'm here, Dijo, no te preocupes, yo estoy bien. And he was, imagine this, the king is racing down asking him, did your God save you from the mouth of the lion's El den? rey mismo preguntándole que si su Dios lo había salvado de los leones. Another way he could have said it, did the word of your God override the dumb word I gave? O sea que estaba insinuando, el Dios tuyo, el rey tuyo, canceló la palabra que yo declaré. Yeah. Sí.
And those other guys, those were hungry lions, and those other guys got fed to the y lions, right? los otros tipos fueron echados los leones. Then there was Nebuchadnezzar. Y entonces estaba And Nabucodonosor. they built this, and they built this big old Y statue, you hicieron know, una in estatua gold. grande de él, de oro. And everyone was going to bow and Y worship todo to el it. mundo tenía que doblarse y orar, honrar a adorar la estatua. If not, Si no, they'd be thrown into the fire. lo iban a echar a fuego. Then you get these three guys, Y vienen estos tres muchachos, Ashak, Meshach, Abednego, Meshach, Shadrach y Abednego, and they wouldn't bow. y no querían postrarse. They wouldn't bow. No se postraban. And Nebuchadnezzar's like, get them in that fire and make it 7 times hotter. Nabucodonosor dijo, échenlo a fuego y suban la temperatura 7 veces más caliente. It was so hot, Y estaba tan caliente those poor guys had to throw them in, que cuando los echaron, were burned to ash. los soldados que los echaron fueron quemados. So they're in the fire, Estaban dentro del fuego and Nebuchadnezzar looks and sees them in there. y Nabucodonosor vio que estaban allá adentro And he sees a fourth one in the y fire. vio una cuarta persona. Hey man, how many did we throw in there? ¿Cuántos echamos? This guy don't look the same as the others. Este hombre que está ahí no se parece a los He, demás. he looks like the Son of God. Se parece al Hijo de Dios. He looks, and he can't figure it out. Y él no entendía. And then when they came out, Y cuando salieron, they didn't even smell like smoke, ni the three. ni olían quemado. Amazing. Increíble. But what's even more amazing is Pero- Nebuchadnezzar was the most powerful man on the planet, Nabucodonosor era el rey más poderoso en la planeta. the highest of kings. El rey más alto. And this story is also in Daniel, by Y the esa way. historia también está en Daniel. And in chapter 3, verse 28, he says something that's remarkable. Y en capítulo 3, verso 21 dijo algo increíble. Nebuchadnezzar blesses the Lord and acknowledges him Dice as que God. Nabucodonosor bendijo a Dios y reconoció a Dios. And this is what he Y said. dijo esto. He, the Lord, sent his angel Él, el Señor, envió su ángel and delivered his servants that trusted in him. y libró a los siervos de Dios que confiaron en él. But the most powerful thing he said was this Pero lo más poderoso que dijo fue esto, about the God, acerca de su Dios. and has changed the king's word. Y ese Dios que cambió la palabra del rey. If we don't have a kingdom mentality, we're going to read right over that. Si no tenemos la mentalidad del reino, no vamos a entender esto. The greatest thing that happened here Lo más grande que sucedió en ese cuento was the acknowledgement fue el of reconocimiento Nebuchadnezzar de Nabucodonosor that there was one higher than him que había un rey más alto que that él, could change his words that even he could que not change. podía cambiar las palabras de él que él mismo no podía cambiar. And if you notice, Nebuchadnezzar said, and has changed the king's Y word. Nabucodonosor dijo, él cambió las palabras del rey. Because once a king releases a word, Porque cuando un rey da su palabra, he is subject to it just as much as a man. ese tiene que sujetar esa palabra como cualquier otro hombre. He becomes a man Él se vuelve un hombre. with that word. You ¿Me understand? entienden? It's that powerful. Es tan poderoso. And you're la going palabra. to start putting the dots together where we're Así que going si with this. atan los cabos, ¿me entienden Okay. a dónde vamos? Can I give one more? Voy a dar un ejemplo más. I kind of like the one with David. There's several, but Hay muchos ejemplos. David is outside of Jesus. David is my hero. Después de Jesús, David es mi héroe. He's just my hero. Él es mi héroe. He was such a mess. Fue tan problemático. Anybody relate to being a mess? ¿Cuántos pueden identificarse con él? Yeah. I saw a few eyes rolling Vi here. algunos aquí identificándose. Yeah. Sí, sí, sí. Yo Don't también. worry, he's sitting in the heavens and he's chuckling with Él us. está allá arriba, David He riéndose is, con nosotros. you know. But Daniel, David. David. Gracias, pastor. It's the anesthesia. Es la anestesia. Le está afectando. It's the anesthesia. I have a real excuse for that now, you know. Tengo buena excusa ahora. But this with David, Así que David, I like that. He had a thing for, Bathsheba, él tuvo su cosita con Betsabé. and he pulled some not very nice things. Hizo algunas cositas no muy buenas. He sends the husband out and
Envió el marido de ella to the front line, a una guerra and oh, he gets killed. y de alguna forma lo And out of the matan. kindness of his heart, he becomes the knight in white shining armor and saves her Y and makes this. haciéndose el bueno, él la salva y la rescata como su esposa. The father wasn't too happy about that. Papá Dios no estaba muy feliz con eso. So he sends Nathan the prophet. Así que mandó a Natán el profeta. And you can read this. That's several places. Where did just to make sure. Like in 2 Samuel 12. En 2 Samuel 12. And he sends Nathan. Y manda a Natán. And Nathan does the most incredible Y thing. Natán hace una cosa increíble. Now, if Nathan walked in and said to King David, Ahora, Natán entró y le dijo al rey David, King David, Rey David, you did this and this and took that woman for your wife. si él hubiera dicho, tú hiciste esto y aquello, le quitaste la esposa a ese hombre, That's a condemnable act. eso fue terrible. What would happen to him? ¿Qué hubiera pasado? Yeah, you already had. David would be compelled to execute him. David hubiera tenido que matar al profeta. But Nathan did something really Pero powerful Natán hizo algo diferente. because he understood kingdom protocols. Porque él entendía los protocolos del reino. He understood the power of the word of a El king. poder de la palabra de un rey. He understood the sovereignty of a La king soberanía de un rey. in the kingdom. En el reino See, there's a lot to learn. hay mucho que aprender. So Nathan comes in Así que Natán el and, profeta and fue he tells y David le dice a David, a story of abuse where a leader in a high leader in his kingdom sends off a person to get killed, and he takes his wife and takes his possessions. y le hace una historia Sure. que es relevante a un líder grande que mata a un esposo y le quita a la esposa. And David is like, you're kidding me. Y David This dijo, happened in my kingdom? Eso pasó en mi reino. You got to be kidding me. Eso no puede ser. And he says, and then he stands up, big king, Y right? después el rey se pone de pie. That man is going to die 7 ways. Ese hombre va a morir He's going to 7 return. veces. And he pronounces all this stuff against this Y guy. pronuncia toda clase de cosas contra ese hombre. You can just see Nathan. Y puedes imaginarte a Natán. Are you done? ¿Ya? ¿Terminaste? David is making proclamation as a king. David está haciendo proclamaciones como el rey. Was he surprised when Nathan Qué said, sorpresa. the man you've made proclamation over is you? Y él dijo, el hombre sobre el cual está proclamando todo eso, eres tú. He got David, he didn't manipulate him. He presented David with a situation. David as king pronounced judgment over the man in the kingdom that happened to be himself. Sin manipularlo, presentó la evidencia, la historia y David declaró lo que él iba a hacerle a ese hombre no sabiendo que ese hombre era él. You ¿Me understand? entienden? Because he understood kingdom. Porque él entendía reino. And so David rented his clothes. David rompió su ropa. He was getting ready. He had to die. Ella estaba listo para morir. He's bound to that rule. Estaba atado a esa palabra. But Nathan came back Pero Natán, el profeta, regresó a él and said, Lord's telling me you're not going to die, El Señor me ha dicho que tú no vas a morir, but it's going to cost you. pero Great. te va a costar algo. And he lost a son. Y él perdió un hijo. It's sad. Es triste. So why am I saying all ¿Y por qué this? digo todo esto? It's interesting, right? Es interesante, ¿verdad? Because the Lord is still the same yesterday, today, and Porque forever. Dios es el mismo ayer, hoy y para siempre. In Isaiah chapter 9, verse 6 and 7, En Isaías 9, 6 y 7. you know it, for unto us a child is born, unto us a son is Porque un given, hijo nos es dado, a nosotros se ha nacido un niño and the government will be upon his y shoulder. el gobierno o el reino estará sobre sus hombros, dice. You know, he's the head and we're the body. Sabes que Él es el cuerpo, la cabeza y nosotros el cuerpo. Shoulder, Hombros, body. cuerpo. And to the increase of his government or kingdom Y del aumento de su reino, de su gobierno and peace, y de paz, there shall be no end. no habrá fin. This is his kingdom that what we're talking about now. Estamos hablando de su reino. And we will rule and reign with him. Y vamos a reinar juntamente con Él. And he made you kings and Y priests. nos ha hecho reyes y sacerdotes. So here's what I want to encourage. Y esto es lo que quiero decirte para In our animarte. personal lives, En nuestras vidas personales,
when we say something, Cuando decimos algo, when we make a decree, cuando declaramos un decreto, you are bound to it. tú eres atado a eso. We have to watch the words we say. Tenemos que tener cuidado con las palabras que hablamos. There's a kingdom governmental principle. Hay un principio del reino, del gobierno de Dios, When then two agree touching anything que cuando dos o más se ponen de acuerdo según cualquier cosa in Him, en él, our Father in heaven does it. nuestro Padre Celestial lo hará. Your words Tus palabras, over everything sobre todo, has extreme power. tiene poder extremo. Coming into agreement, En ponerse de acuerdo it's a done deal es una cosa hecha ya, according to our faith, right? según nuestra fe. A reality. Es nuestra realidad. So each day, Cada día. you know, I used to live down here, Yo antes vivía aquí abajo and I remembered all the words I used to say when driving in traffic. y recuerdo todas las palabras que la gente decía manejando en el tráfico. You know, it's very easy to curse somebody. Es fácil maldecir a alguien. It's very easy. Es fácil And it's very easy to be negative, to say all these negative y es things. fácil ser negativo y decir cosas negativas And we confess negative y things. confesamos cosas negativas I would say, oh, this, and then we ask the Lord to heal. y después pedimos, ay Señor, sáname. And He's good. Y He does. eres muy bueno haciéndolo. And I say, Lord, how is it we get out of that? Decimos, Señor, ¿cómo nos salimos de todo eso? And here's the grace of God. Y esta es la gracia de Dios. He says, Él dice, because I'm a higher king. porque yo soy un rey más alto. And oftentimes I have to reverse the very words you Y a say. You veces yo say, tengo we que say. frenar y reversar las palabras que tú has declarado. But not before some damage is done. Pero a veces hace un poco de daño. You know, David had his words reversed, David, sus palabras, Dios las canceló, but someone already died. pero le costó la vida a alguien. Those soldiers throwing in the three guys into the fire, Los soldados que they died. echaron a los 3 jóvenes, ellos se quemaron y murieron. everything we say, Todo lo que decimos, because you are the royalty of God, porque eres realeza de Dios, carries that royal authority. lleva esa autoridad real. It has nothing to do with your No emotions. tiene nada que ver con tus emociones. David was full of emotion. David estaba lleno de emoción, It has to do with what he has made you. pero tiene que ver con lo que Dios te ha declarado. He's made you royalty. Te ha declarado realeza. And, you know, the scripture actually says kings Dice reyes and priests unto God. y sacerdotes para Dios. I don't believe we're kings unto God. No creo que royalty. somos reyes para Dios. I believe we're his royalty, Somos su realeza, but we are priests unto him. pero somos sacerdotes We para Dios. bless the King of Kings in his holy place. When we come. Bendecimos al Rey de Reyes. And it's amazing what happens when the royalty is blessing the King of Glory on his throne. Es increíble, con la realeza de Dios bendice al Rey que está en su trono. This is just one aspect of a protocol in the kingdom. Esto es solamente un aspecto del protocolo del reino. It's an amazing expansion. Es una expansión enorme. So Lord, you know, I have to ask him, Tengo que preguntarle, Señor, did I make a decree yo he declarado that I algo need to bring to you que tengo que entregarte a and ti ask you y pedirte to reverse it? que lo canceles. You understand? ¿Me entiendes? Because I can't, Porque yo no puedo, but I come to you, pero vengo a ti, confess it to you, te lo confieso a ti. reverse it. Cancélalo, Señor. You know what I tell? ¿Sabes lo que digo? If you got side conversations going on about the church or your pastors or anything else, Si estás chismeando por ahí acerca de la iglesia, de los pastores, de cualquier otra cosa, stop it. no lo hagas. You're kings. Son reyes. Find them. We have to mature in the reality of his kingdom. Tenemos que madurar a la realidad de su reino. Even if things are correct, find the correct manner according to the written word, what he said, how he laid Y things aunque out. sea algo correcto, busca la forma correcta, según la palabra de Dios. Just give an example. Por un ejemplo que quiero When dar. David brought up the Ark of the Covenant, Cuando David llevaba el arca del pacto, he had victory on all sides. tenía victoria por todos los lados, But he said, oh, he went to all the people pero fue a todo el pueblo and the generals. y a los And he generales. said, if it's good with you and it's with the Lord, let's bring up the Ark of the Y Covenant. dijo, si les parece bien y le parece bien a Dios, traigamos el arca. It was the will of the Lord to bring up the Ark. Era la voluntad de Dios hacerlo. I like this here, Me brother. gusta esto aquí abajo. That's good. Es el arca. You know,
So he said, and they said, so they made this beautiful like cart and all these streamers and got the dancers. I mean, they made the greatest program there was. Hicieron una carreta especial con gente danzando, tremendo programa, tremendo proyecto. And then they start out. Y And salieron, if you want to read the story, it's like 2 Chronicles 13 through está como en 16. Segunda de Crónicas 13, They start walking out, y empezaron a caminar, and they're like, yeah, and it's Están- big party. tremenda fiesta. And the ark is being pulled by a burro. Y había un burro, un buey alando la carreta. No offense, but the Ark of the Covenant is looking at the back end of a burro. El arca del pacto estaba a plena vista de trasero de un burro. Come on now. Por favor, Did you ever think of it this way? I mean, no, nunca han visto esa perspectiva. oh, but that ark was made great. Sí, pero esa arca tremenda. And then it shaked a little bit. Pero entonces se tambaleó un poquitico And a good friend of David, you know, y un buen Uzzah, amigo Usa de does David what you should do, hizo lo puts out his correcto, hand sacó su to, mano to steady it, para que no se caiga el arca and poof, y pácata, he dies. se muere. David says, stop everything. David dijo, frenen todo. And he's mad at God. Y está enojado con Dios. I was doing this for you. Yo estaba haciendo I got todo it all esto together. para That ti. was blessing you. Estaba bendiciéndote a ti. You ever feel like that? ¿No se ha sentido de esa manera? It goes on after 90 days and going to war. David learns a big lesson. Y David aprendió tremenda lección. He has to come before the Father. Él tiene que venir delante del Padre. You know, this is the greatest warrior of the time, Ese the es strategist, el everything. guerrero y el líder más grande de esa época. And he says, Lord, Y dijo, Señor, the Philistines have laid out against us. los filisteos están contra nosotros. This is during the 90 days between the first attempt and the second attempt to bring up the ark. Pasaron como 90 días entre el primer intentado de traer el arca And he y, says, Lord, y la segunda vez que trataron. what do you want me to do? Él dijo, Señor, ¿qué tú quieres que yo haga? He's humbled. Él fue humillado. He knew what to do, Él sabía qué but hacer, he needed to hear what the Lord pero él wanted. tenía que preguntarle a Dios. He went to his king. Él fue a su And he rey. says, Dave, I'm going to give you you got the victory. Go do it. Y el Señor dijo, te voy a dar la victoria, sale y hazlo. The next day he goes out. Y el próximo día salió, But the Philistines are stubborn. pero los filisteos eran tercos And they come up again. y atacaron de nuevo. They lay out against him. Se pusieron en contra de Israel. And he says he decides to go to the Lord. Y regresó Again. a Dios de nuevo. Wait a second. Didn't the Lord just give you the victory when you right? You got a set deal. Si Dios ya le había dado la victoria, ¿qué pasó? It's kind of like our programs. Es como nuestro programa, It's kind of ¿verdad? like how we do from, in churches in Como our, hacemos en iglesias. oh, this is what worked, we'll do it again. Esto funcionó bien, vamos a hacerlo de nuevo. But there's a move of the Holy Spirit that's saying, no, come to me each time. Pero hay un mover del Espíritu Santo que nos manda a venir a Él cada vez. Because the king wants to be consulted each time. Porque el rey quiere ser consultado cada Yes. vez. And so David comes before the Lord. Así que David vino a Dios. This is David. David. Okay. And the Lord says, oh, hey, David. And says, what do you want me to do? The Philistines are out again. Y David dice, Señor, ¿qué hago? Los filisteos están atacando And otra vez. I think the Lord was saying, oh, I'm glad you asked. Y el Señor le dijo, me alegro que me estés preguntando. Hey, this is what I want you to do. I want you to bring a few guys. Vete con un Basically. grupo de hombres I want you to hang out along the ridge. y rodeen a los filisteos. Don't worry about all your, weapons or No se whatever. preocupen de las armas ni nada más. And when you hear the wind blowing through the mulberry Y trees, cuando escuchen los vientos por los árboles, I will give you the victory. te daré la victoria. Now, come on. Por favor. Anybody ever serve in the service? ¿Cuántos han servido en el ejército? Can you imagine telling a general, Imagínate decirle a un general, hey man, just leave your stuff at home. deja las Tell the guys to armas hang out, and when the wind blows over here and the dust storm comes, they got the y victory. esperen que sople el viento y les voy a dar la victoria. Did you ever think of it that way? ¿Has pensado eso? And David said, I don't care. Whatever you say, Y I'm David doing dijo, that. Señor, lo que tú digas, eso yo haré. And sure enough, that he got the Y victory. así Dios les dio la victoria.
when he brought the Ark of the Covenant up correctly, Y cuando trajo el arca del pacto correctamente he first went in front of Israel. delante de Israel, And you got to remember, a king is sovereign. recuerda, un rey es They soberano. don't make mistakes, Todos cometen errores, even when they're really messed up. aun cuando son reyes malos, But he does something pero remarkable. David hizo algo increíble. He comes in front and he doesn't ask permission. He says to them, to all of Israel basically, Y él no pidió permiso, sino le dijo al pueblo, we are going to bring up the Ark of the Covenant. vamos a traer el arca del pacto. And he turns to the Levites, but see, you failed. He points to the Levites because you didn't do it according to the way written. Y le dijo a los levitas, ustedes metieron la pata porque no lo hicieron según Dios mandó. But the next statement really gets me. Pero lo próximo que dijo me And tocó. because of that, God brought a breach upon us. Y por causa de eso, Dios trajo una brecha entre nosotros. Us, he included himself Él se in the us. incluyó, él mismo dijo nosotros. That's humbling. Y eso es Kings humillante. don't do that. Los reyes no hacen eso. You'll never hear King Charles saying that. El rey Carlos nunca dirá eso. You never heard Queen Elizabeth saying La that. reina Elizabeth nunca diría But algo you heard así. King David saying Pero that. David lo dijo. And of course, the ark was brought up correctly. Y después trajeron el arca correctamente. The big word was here, we didn't do it according to the way La written. palabra clave es, no lo hicimos según estaba escrito. So another protocol for us as royalty Otro protocolo como realeza de Dios is we must do things to the way it's written, how his pattern and how he's instructed, the es que word. debemos hacer las cosas según está escrito en su palabra. And when that Y happens, cuando eso sucede, when David did that, cuando David lo hizo, there was a bit of heaven había un poquitico del cielo unfolding in the earth. derramándose sobre la tierra. The kingdom of God is in you, and I'll say this, El reino de los I'll close. cielos está en ti. You're royalty. Tú eres realeza. Your words are that important. Tus palabras son tan We have to importantes. watch what comes out. Tenemos que cuidar lo que sale. We need to bless others. Tenemos que bendecir a los So demás. powerful that death and life is in the power La of the tongue. vida y la muerte están en el poder de la lengua. And so, because you're coming into an age here, Porque estamos entrando ya en la época that you're going to have to speak in true faith, reality of faith, that which you see, the vision of this house. donde vas a tener que declarar en fe la visión de este lugar. And it's not just a begging into the heavens. Y no es mendigando al cielo. It's his royalty making decree from the heavens where you are in him into the earth. Es declarando como realeza de Dios sentado en el lugares celestiales para que se cumpla en la tierra. In him who has all power and authority in heaven and earth. En Él, quien tiene toda poder y autoridad. And that's all written. Y todo está escrito. So we start acting according to what is written and what he says about you. Así que vamos a comenzar a actuar en lo que está escrito, lo que Él dice de ti. We understand. ¿Me entienden? You're that precious to Eres him así de precioso and that important to y him así and his kingdom. de importante para el reino de Dios. Okay? Amén. Lord, Señor, I thank you, Lord, for te the doy opportunity to gracias share por el chance de compartir and to come into proclamation of who your word says we are. y de dar proclamación de quién tú dices que somos. You're the one that sent your son Tú enviaste a tu Hijo to redeem us para redimirnos by the blood of the Lamb por la sangre del Cordero, and allowed us entrance into the Holy of Holies para que entremos en lugar santísimo, in that heavenly place en ese lugar celestial, to minister to you para ministrarte a ti as priests como sacerdotes. and then brought us into his body, Nos ha hecho parte de su cuerpo, him who is the King of Kings. el Rey de Reyes. Lord, I thank you, Lord, Señor, te doy that gracias you're opening up our que eyes estás abriendo to, nuestros ojos to be conscious para estar of consciente the things we say, de las cosas que the decimos, things we proclaim, lo que proclamamos and the things we come into agreement y las with cosas en las cuales nos ponemos de in acuerdo all areas, en cada área, knowing sabiendo that our que words nuestras palabras carry royal eminence llevan una carácter real in a kingdom that's not of this world, en un reino que no es de esta tierra, but a kingdom that you told us to pray
your kingdom come, sino ese reino por el cual tú nos pediste que orásemos, que venga tu reino and your will be y done que se haga tu voluntad on earth en la as it is in tierra, heaven. así como en el cielo. I just thank you, Father. Gracias, I Padre. bless you.